шалыйлағы тұра ол Роза Гаязовна Шакирова. Хазір Роза Шакированың сөзлеріне язылған жыр яңғырап. Ол жырны Татарстанда өзінің оригинал жыршы болу білен танылған, тәмінді жыршы болып қына түгіл, кино актриса болып танылған талант иесі Мәликені шақырамыз. Қарсы алыңыз, Қазан гүзәлі Мәлике! Сіздің үшін қазір премьера яңғырай Сам себе занят, как козла.
Спасибо, спасибо за ваш труд, за ваше дело в вашей жизни. Спасибо. Мы вас любим. Спасибо. Балда тағыр әлбейт көп жүрбар болар деп ұшанам.